Ah, Dia dhaoibh go léir. Sraith pictiúr 4, tá mise ag déanamh é seo inniu. Bhuel, tá Marna agus Liam san ionad siopadóireachta. Tá siad ag féachaint isteach i bhfuinneog an tsiopa. Tá siad ag féachaint ar na hearraí leictreacha. Ó, féach ar sin, tá teilifís agus seinnteoir dlúthdhiosca ar díol sa siopa. Tá praghsanna éagsúla ar na hearraí. Ó Mhurchú is ainm don siopa. Tá siad an-sásta leis na praghsanna. Tá siopa seodóra in aice le siopa Uí Mhurchú agus tá clog le feiceáil, an bhfeiceann tú é thuas ansin? Ó Sé is ainm don siopa seodóra. Agus tá siopa grósaera ann freisin. Tá beirt ina suí ar bhinse ansin agus tá madadh siúil ag duine amháin acu. Tá siad ag caint agus ag comhrá lena chéile. Agus freisin, cén t-am é? Bhuel, tá sé 3 a chlog. Anois, i bpictiúr 2, feiceann siad cailín óg agus tá an cailín óg ag caoineadh. Ah, an cailín bocht, tá sí caillte. Tá an cailín bocht trína chéile toisc go bhfuil sí caillte. Feiceann tú í ansin, tá sí ag rá, Tá mé caillte. Oh, an cailín bocht. Níl a fhios aici cá bhfuil a tuismitheoirí. Ná níl. Tá gruaig dhubh uirthi agus tá sí ag caitheamh gúna, riteoga agus bróga. Tá. Agus tá trua ag Máire agus Liam di. Tá. Cailín bocht. Pictiúr 3, Beireann Máire agus Liam greim láimhe ar an gcailín bocht. Téann siad go dtí an deasc. Tá bean ard ag obair ag an deasc agus faigheann Máire amach gur Bríd is ainm don chailín bocht sin agus go bhfuil sí 4 bliana d'aois. Fógraíonn an bhean go bhfuil Bríd caillte agus cuireann sí fógra amach fúithi ar an gcallaire. Labhraíonn sí amach ansin agus fógraíonn sí go bhfuil sí caillte. Now, bhí gach duine is dócha ag éisteacht san ionad siopadóireachta agus tá bean freisin ag siúl ansin in aice leis an deasc agus tá dhá mhála aici. Is dócha go bhfuil na goodies go léir istigh ansin, brioscaí agus seacláid agus criospaí agus rudaí mar sin don deireadh seachtaine. Yeah, tá. Anois i bpictiúr 4, chuala tuismitheoirí Bhríde an fógra agus le luas lasrach rith sí go dtí an deasc. Bhí áthas an domhain ar Bhríd a tuismitheoirí a fheiceáil agus léim sí isteach i lámha a máthar. Bhí áthas ar na tuismitheoirí freisin agus bhí siad ar bís. Tugann an t-athair €20 do Mháire agus do Liam chun a bhuíochas a chur in iúl. Agus tá críoch shona leis an scéal, buíochas le Dia. Tá áthas ar Mháire agus tá áthas ar Liam freisin. Ní dhéanfaidh siad dearmad ar an lá sin go deo na ndeor. Ná ní dhéanfaidh, ar chor ar bith.